Siguidónan di 24 ora dot com, na e momentonan aki nos ta for di nort, pa ta eksakto ariba e kaminda di Palm Beach, dilanti di CMB Palm Beach ku bo ta mira atras di mi. Pakiko nos ta aki? Pasobra nos a risibí vários yamada na nos mesa di redakshon unda ku pa vários luna kaba e lusnan ku ta ariba sera, ariba e strip aki, no ta bezig ta funshoná. Ya kaba nos a purba di tuma kontakto ku esta e departamento konserní ku ta DAW i nos no a haña ningun kontesta ariba e situashon aki. E ta un situashon basta peligroso mirando ku no solamente lokalnan ta kana ariba e sera sino tambe turista. Pues e ta bira un poko fastioso pa tambe e outomobilistanan ku ta pasa frekuentá den e área aki ta bai un velosidat basta halto i no tin sufisiente visibilidat ku por mira si tin persona ta kana ariba sera. Pues un biaha mas nos ta bolbe trese esaki ariba social media pa asina e departamento ku ta enkargá ariba e situashon aki ku ta mantenshon etcetera ta dewey pasa tira un bista i pone man na obra pa asina evitá ku un desgrasia por pasa dia di mañan. Mi nòmber ta Carlos Jedala for di Palm Beach pa 24 ora dot com. No lubidá ku nos ta e promé den notisia.